Kaham joto rangsakni takuk bukuk song tai ani joto kha kaham lukurokno hamjakma tai norokno chibai fungkasang jorani tini norok biskango Facebook live phai kaisa kaini kok kisa clear khaina nei haino haima phaifika mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khlaijaki tongo spread khlaijak tongo bonotui kabangma lukurok abonotui kha khamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo gorengkha tai kok bo salaikya bono tuino thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni biskango ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore ang a jaga saka যে legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaga prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je borok amti hayo involve ngai edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phun rok khai kok duk bai krengkha borok bo abo mazak ko khaimani haino phatra kahike khlaimani tai khlaimani pore boro abo hainga nangni borok bo saiman liya tai boro ana khomar bo sankha na karmung bo sankha boni pore ang abo hai na karmung rok sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu haisi nainegi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdigi sini bagai social media ni je irawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingte kabangma photo edits khaye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong so obo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugo haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti majak khaipano sung haino phatra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abu rokno sung blaike limit do toniwi abu hai khlaina ni nango ngorok dukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingte malaysia rok nugo Donald Trump rok AI ni bisingte malaysia rok nugo obo haikino nini Elon Musk rok AI ni bisingte malaysia rok nugo ba kabangma actor actress rok malaysia nugo kintu abo rokno misuse khlaya kar kaisa limit toni woi abo rokno sung khlaike sawo gai ang obono sanan mo so je kono boro rok je involve unai rok ang bongni bumu rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakar mu sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngai thanga haisi entai ang kubuni lukurokno bo ang koine ni musung haisi BJP khayu hnei motha khayu hnei IPF ti khayu hnei Congress CPM khayu hnei tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hnei no sung aborokno sujuk naitugui advantage nawi aborokno viral khai hamya bumung prochar khainani naikhanke abo last dige sini society wona hamyang nai sini society wona nostong nai haisi jehetu sini tipra saro
Blaikai tabukbo sini right stock mania ko jungjalok klaijak o jorao sung thansaka fight khayei bahaikai sini tiprasani hamkrai tubui mano tiprasani je long pending demand rokno sung bahaikai tubui mano bonoti se sungsai toklai tongmani jorao kaisa te kaisa hamya silsawei leaders ni sakao hamya blame khayei o bahaikai fake rok sung khlai judi khlai tongkhangke abo angkai khayo sini tiprasani hamkrai no komine haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo no strong yana tui puila ang wan sumani legal actions nanai hine boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai abo rokno tui no ang no rokno tini ani rangsak ni luko rokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini kop sasini hne ang ma phaika haisi je bororo obo hai rogo involving tongmani abo rok blaike chaya haisi norok nukna gobang ma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngino nukung kaglai marok sung nugu nukung walai marok sung nugu kaisa te kaisa organization no kaisa te kaisa ni proti trust kring thamani sung nugu kaisa te kaisa ni sako blame khaile mani sung nugu so aboro go involve yana tui sung jate AI jehetu kahamni bagi bo sung utilize khaimanu advantage nai manu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhangge chawo naki hamyara go involve ngai tebo sini sak no nosto khagya ka blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live fai kisa sawon hne lokorok ni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bo jate future ro ba hairo ta khlaija thu borok no bang poijawo request khaijawo kai je bororo aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop khaile ma khai jawo ang nijup ani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar mungsanka bongni kha dumani koihorka da boni bagai baskang ni salo jate obo hai ro ya khaino jaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ni thangmon haisi tabung jorabo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no funuka ga hoito bakso boro abono poito chawi je trust khai tongmani abo bukha baiman haisi and sini specially dofa te hani samung khai tongne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorao sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikyang kai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tongphang kai to blai chaya karon as a representative ngai elected members ngai jaga jaga thayo sung lukurok bai malayo lukurok ni hamjak ma mano kai lukurok bai sung mangpli rok bo nawo o mangpli rok ni bisingti misuse khaikyang ka bo blai khai chaya ungo kai boni bagina ang mas hawa jate abo hai rogo misuse rogo involve nya kare sung oboro haksal tong haino jawo kai taibo norok no ang poje jawo je abo hai rok no false allegations klai spread khayawi tong lai kheno jaw blai ke hambai ti prasarok te ba ayu blog thung baskang ni salote bu kaham kereng khai tong baidi tai ha dofani bagi ja khlaiye nangmani sung baskang ni salote o thansa palbak sakai khlaiye ti prasa no te ba ayu blog runani ti prasa dofana ayu blog runani sung jotono manchai to lai hambai